Welcome to PUBG Mobile. We will be taking off soon. Be prepared. Marked a location. Marked a location. อยู่ข้างหน้าผมครับบนบนตึกครับ Enemies ahead! I need a mag. Enemies ahead. Marked a location. มาแล้วหน้าผม Marked a location. Marked a location.เฮ้ยข้างเข้าเพื่อน Marked a location.
Marked a location. ยิ้ม I got supplies. Marked a location.
Marked a location. เพื่อนไหนเพื่อนเพื่อน นู่นน่ะเขาหน้า Enemies เพื่อน ahead. บอกกันยับเลย อ๋อนี่ มันอยู่ใกล้ๆอะนี่ไงเจอแล้ว เดี๋ยวจะเอาสุดสีไหม Watch out. มีแล้วมีแล้วโอ้โหโอ้โหโอ้โห บนเขาเลยนะครับ ไปเลยไปเลยเราได้เปรียบเราได้เปรียบในวง มีฝั่งบ้านนะมันมีฝั่งบ้านยิงอยู่เมื่อกี้นี่ตรงนู้นเลยครับ Enemies ahead. ตรงนี้ก็มีครับหลังหิน Enemies ahead. รถสาวไปทำอะไรตรงนู้น Watch out. ตรงหลังหินนะ Enemies ahead. หลังหินนี่ Marked a location. ส่องอยู่อะผมไม่รู้ว่ามันใช้สไนหรือเปล่า หลังหินเนี่ย175เนี่ย ใช่ครับเนี่ยตรงเนี้ย Enemies ahead. วิ่งแล้วฝั่งนู้น Enemies ahead. นอกตัว ฝั่งนู้น เฮ้ยแล้วเข้าวงก่อนเข้าวงก่อนเฮ้ยเข้ามาเข้าก่อนถอยมาเลยเพี้ย เกียร์ตายนอกตัวแล้ว Watch out. วิ่งแล้ว เนี่ยมันเหลือหนึ่งแล้วมันยืนเหลือหนึ่งนะตัวเดียวเองเพี้ย ไม่นอกอะ จัดการเลย ตัวเดียวครับ วิ่งไปทางซ้ายมือ ซ้ายมือนะเดี๋ยวกูดักให้ ฝั่ง SE นี่เลย Enemies ครับตรง ahead. นี้เลย ดูให้ ขึ้นเขาแล้ว มาหน่อยเพื่อน Enemies ahead. นี่ครับเขานี่เลยครับเจ็บอยู่อะเกาะมันน่าจะแตกหมดแล้วอะ มันแค่ตัวเดียวเองเออ โอ้ ไหนวะเพี้ย โดนนอกวง โอ้โหมันเหนียวเกิน โอ้โห ดูมือสไนอ่ะ จะแค่สิไหน ไม่ใช่มึงว่ะได้พี่ ไม่ใช่ โอ้ ดูเขาเล่นในเนี่ยนิ่งเลย F4 นะ ผมพอกัน ดูในคอมไหมยิงสิยิงไหนวะ โอ้เป็นไกล Surrender at the mercy of blue soldiers that Canina power willingly sacrificed without giving points to Alpha 7. Now they are very devastated for their time waiting. On the side of Zeus, on the other hand, they will start to targeting on Zeus side. Alpha 7 spot them out. They need more victims there for the goals, for the kill points. Joel, he got himself quite a decent loot. On the side of Morpheus, they're picking too much, cost him their life. But Alpha 7 really blessed out. We're talking about another airdrop dropping nearby that was Zeus
try to snatch it away possibly. Smoke's covering them for now for Alpha 7, but Icy starts to make the move. He initiated, he moved forward, he goes for the front line. But in the meantime, 4AM is just tailing, but just pursue at the back. But how can they cover all the angles 360 here by themselves? One more team dropping out. We're down to only 3 teams only on top of this mountain. Yeah, Bigatron tried their best to actually survive the situation here. Top 4 finished pretty valiant 10 here, but there was nothing much they could have done. They were overrun with so many people. Alpha 7 still taking advantage of the situation here. 4 a.m. They understand that Alpha 7 is the biggest threat right now here, and that's going to be their opportunity to actually push up. And guess what? Alpha 7, they have this small side of the edge of the circle here, and 4 a.m. they found a small exit strategy here to try and push their way through. Meanwhile, Sender is pretty much blinded here. He wants to provide assist here, and Alpha 7 they split off, and this is not looking too good for them because right now Zeus and 4 a.m. they're taking advantage here, and they're gonna go in for the tag team. And guess what? 4 a.m. they conquer the high ground, and the circle is gonna be favoring the guys from 4 a.m. What was Alpha 7 doing here? Because right now they're looking at the wrong direction, but as of now, Alpha 7, they will have a little bit of window here, which is going to be using the cover of the buildings here. But 20 seconds left, 15 seconds left on the clock. The circle is going to be moving their way here. 4 a.m., they are already inside the next phase of the circle. This is going to be a huge hunting season for 4 a.m. If things don't go in the way of Zeus on Alpha 7 here, they need to figure out what's the next strategy here. 4 a.m. already splitting out forces. They're setting up for the big kill feed here. So going for the spray. Zeus, there is some trouble. Zeus catches off. Icy is down. And so they get another one through the smoke. Oh my goodness, it's a bloodbath for 4 a.m. They destroy them all, and Zeus, they're taken out. They bow out on third place, and 4 a.m. is going to be down towards the last 2 teams here. 4v2 situation. Alpha 7 taking the buildings. But what can they do? They're outside the zone. Oh no, Chu. This is going to be a rough one for Alpha 7 here, Chu. 4 a.m. I call them the death squad right now. They're literally bulldozing everyone. They prioritize the position first. They got themselves the higher ground. Alpha 7 battling against the blue. They don't have much time. Lomini to take one down, but it's not enough. Chicken dinner for none other than Powerhouse. 4 a.m. The bloodthirsty death team, death squad, wreak havoc in Miramar, making sure they got every single player across them to get knocked down, to get shot, and to make sure they got secured at one single point dime. They treat it as though it's just something so precious. Yeah, from the start until the end, they just never stopped shooting. And again, every single team, how football did in the last game, 4 a.m. proved they can do it better when it comes to Miramar. Yeah, they're extremely smart in terms of their positioning as well. Their decision making has been spot on thus far. And 4 a.m. Looks like even despite having a really rough game number 1 here, they've not broken their spirit and teamwork. And game number 2, they pop off. They understood that hey, in that position, in that circumstances here, we can take advantage and just gatekeep some of the teams going to be making their way here, especially when the engagement against football is down towards the southeastern section of the circle here. Who would have thought that the circle actually pushed everyone to the northern section here? Teams were kind of struggling to actually find out the right spot here, and this is what I'm talking about. 4 a.m. guarding the southeast corner here. It was pretty much a choke point for anyone without a vehicle rotating directly steep uphill into that mountain here, and they did done it beautifully. And while all this is pretty much happening here, I like how the teams who were pretty much in the mountain here had so much vision and also information. We saw teams like Alpha 7 and Arrow Wolf starting to pop off in this particular game, whereas they were kind of a little bit slow in the previous game there. So Chu, I think like Alpha 7 was one of the teams that really caught me off guard, because from that positioning here, yes, arguably they had the vantage point here, but to be able to pull off insane shots, look at this, they became one of the biggest threats from every single team who tried to rotate the result. They took down the guys from RQ, they took down Airwolf, they took down every single team from the west all the way through. I believe Team Secret was also one of the teams, one of the victims from the southwest corner of the circle as well, whereas Team Secret Airboy was kind of stuck by Mafioso gatekeeping them early on as well, True.
No, the thing about okay, I'm happy. It really brings me a little smart bit on Alpha 7 how they play this time, how they execute their strategy. It works in Miramar, yes, but when it comes to Irenga, when it comes to Vikendi, when it comes to Sana, can they execute the same strategy again? Can they perform with consistency? Right now they're a bit hot and cold, and that's not what we want because we do know that we don't have much time anymore. There's no room to mess around. There's no room to slack off. We have only half like only we're down to halfway, a couple of more days. I'm not sure whether it's going to be ended up with day 4 or day 5 later on, but there's numbers going down and it's less and lesser games to be played here. If they need to execute something, they have to bring out something up their sleeve, some miracle, something extraordinary. Now is the time for the teams actually at the bottom 16, including Alpha 7, including Zeus. Zeus has huge potential, but they just keeping it quiet. They're hesitant. They're not confident. They're doubting themselves way too much, thinking about what will be the other teams bring. Will it be okay for them to fight against this team? Is it okay to start first? Is it okay? They are double guessing them too much, thinking too, stressing about things that are unnecessary. I have to say, just bloat it off. But what's more important is not about the pro players. You guys are the pro viewers, so make sure you guess it right for the next one because those actually guess it right for this time. The angry man, the 4 angry men again triumph with their Welcome to PUBG Mobile. ห่างโลยืดสบายนะเจ๊วันนะอ่ะว่าวันนี้ยืดส We บายนะ will be taking off soon. Be prepared. กลับทั้งวันนะ ขับทั้งวันเลย อ่า อิจฉาคนยืดตัวให้ เอาพรุ่งนี้เองอยู่ไหมอ่ะ ก็ยังไม่รู้จะโดนโทรเรียกให้ไปทำหรือเปล่ายังไม่รู้เลย โอ้โหยังไม่รู้อ๋อยังอ๋อยังบอกไม่รู้เลยไม่หยุดไม่รู้จะไม่รู้เหรอบัก
I need a weapon. รอจะท่อง อะไร อ้าวล้มได้ไปบ้านแก่ปะ ที่ยังเปิดได้ เดี๋ยวรอแป๊บนึงกดผิดมันอ่ะได้ยัง ฮัลโหลนะอยู่นี่ทำเต็มใจทำงานบ้าง พร้อม จ้าจ้าเชื่อตัวเลยเจมส์ ใคร เจนี่ฮะขอให้ เออ จ้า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 พรุ่งนี้ไปทำงานจ้าจ้าจ้า Marked a location. มีตัวอะไรจะท่องทางบ้านหนึ่ง มีรอยยิงอยู่กูยังไม่เห็นเลยกูเอากล้อง บ้านหนึ่งกี่ตัวครับบ้านหนึ่งใช้ไฟน็อกไปแล้วไปช่วยทุ่มเขาบ้านหนึ่งก่อนกี่ตัวครับเนี่ยตรงนั้นจะให้อย่างจะท่อง กูยังไม่เห็นเล บ้าย นหนึ่งมาร์คสิครับ กูเอากล้องมา Marked ยู่ a เท่าทิศ location. เออ Marked ยู่ a เท่าทิศเนี่ย location. กูก็ลองดูอยู่อันนี้ไงเอาไปโน่นแล้ว ไม่น็อกไอ้แซ่บ
างเรามองไม่ค่อยเห็นเลยทางมันเรื่องนี้มองเห็นง่ายต้องดูว่าเจมส์ชุบตะช่องที่เจมส์ Mark the location. ชุบตะช่องที่ เนี่ยกำลังวิ่งไปมันยืดเช่าข้าวอยู่หน้าหรอตรงมือ ช่างกำลังวิ่งมาดูอยู่เนี่ย Mark the location. เดินข้างล่างจริงมึงบอสโอ้โหเฮียแม่งจัด เดินมาทางนี้ตามมาเอามา ไอ้เช่นนี่ แม่นร่างเขานี่นะท่านยิงมันเจ็บแล้วให้ยิงขวายิงเจมส์ นู่นน่ะนี่แหละยิงแล้วทุกอย่างเลย ช่องซ้ายมันยิงแกช่องซ้ายยิงโดนแกขวาก็ยิงโดนแก ถ้ามีเบิร์ดควันบ้างมึงไอ้เจมส์ฟัง ไม่มี โดนแล้วก้อนนี้ลบไม่ได้ก้อนนี้ลบไม่ได้ โอ้เธอคู่เลย ไม่ได้ ไม่มีระเบิดควันเลยจบเลยไม่มีระเบิดควันเลย ใช่เสียดายไม่ได้ยิงมาสองหลังเลย มันโชว์ดีว่าโอ้ในเรา โดนลุมไม่ทันแล้วเสียดายเมื่อกี้ไม่น่ายิงบอสเลยบอสเจ๊ให้มันรู้เลยเจ๊บอสก็สักตอดเลยไหมฮะ เห็นแล้ววิ่งตามเกมอ่ะไม่มีเบิร์ดควันแล้วจี้ตะเกียบเบิร์ดควันไม่มีเบิร์ดเลย Welcome to PUBG Mobile. เสร็จตอนนี้ผมว่าไปกินข้าวแล้วพี่ ที่พี่บอกว่าพี่เจอเลขสองบ่อยรู้ว่าทำไม มันมีอยู่วันหนึง ทำไมครับ มีชื่อ 3K เนี่ยในทีม2 คน และอ๋อ และอีกคนหนึ่งอะมันถามว่า 3K เนี่ยเก๊หรือเก๊ปลอมเปล่าวะอะไรประมาณเนี้ย ไอ้นี่ก็ เมาจริง เลขสองเนี่ยก็ยิงโชว์เลย We ไอ้ will น้อง be ไม่ taking เก๊แล้ว off. เว้ยอะไรเงี้ย Be ประมาณเนี้ย prepared. โอ้โห แล้วอีกอย่าง อ๋อ คนเนี้ยมีแค่ธงเกาหลีนี่แค่คนนี้คนเดียวถ้าเลขสองเขาทำได้นะ ตรงไหนพี่ตอนนี้ ไปท่าเรือบนก็ได้เพื่อฟาร์มของง่ายๆอะมิดยูตี้ไม่มาเหรอครับตี้อ่ะ ใครพี่ เลข4 อ๋อ เคยสุ่มไปเจอกันนะมีเข้ามากับคุณดูโอเขา ทีหนึ่ง Mark the location. Mark the location. ว้าว Mark the location. ลงโกดังไปเราเลือกบ้านเราเลือกอยู่บ้านก่อนเลย Mark the location. มันก็วิ่งไปไหนไม่ได้มันอยู่แค่โกดังนั่นแหละ Mark the